Ne yapacağız? Bir krem yapıyoruz kardeşler. Bu kremi de hemen yapıp gösterelim. 2 çorba kaşığı kadar vazelin aldık. Bir kabın içine koyduk. Kardeşlerim bunun içine at kestanesi yağı. Her türlü baharatçılarda bulabileceksiniz. 1 tatlı kaşığı at kestanesi yağı. 1 tatlı kaşığı ısırgan yağı. 1 tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı. 1 tatlı kaşığı da nane yağı. Bir daha sayalım şimdi. 2 çorba kaşığı vazelini benmari usulü sıvı hale getirdik. Sonra bunun içine 1 tatlı kaşığı at kestanesi yağı, 1 tatlı kaşığı ısırgan yağı, 1 tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı, 1 tatlı kaşığı da nane yağı yaptık. Şimdi dinleyin burayı. Eldivenim neredeydi? Eldivenler ver bana. Tamam. Biriniz de soğumadan şu seyircilerime ikram edin. Kenarlarına tereyağı sürdün değil mi? Heh. Seyircilerimize ikram et. Kardeşlerim, şimdi burada önemli husus bu. Banyo yaptınız ya da püre yaptınız. Hangisini yaptıysanız da bu kremi yaptıktan sonra yapacağınız işlem şu. Burayı iyi dinleyiniz. Şimdi buraya önce merhemi yavaş yavaş sürüyoruz. Eğer çok ağrı varsa bu kremin içine eczaneden ağrı kesici bir krem vardır. Ondan da alabilir, koyabilirsiniz bunun içine, katabilirsiniz. Eğer çok ağrılıysa ki ağrılı olur. Bunun içine bir de eczaneden alacağınız ağrı dindirici deri kremi dediğiniz verecekler. Bir krem var, onu alacaksınız. Onu da katacaksınız bunun içine. Bu kremden bir parça alıp yavaş yavaş bakın böyle ova bunu bu sfinkter dediğimiz yerin içine itmeniz lazım. Bu sfinkter öyle güçlü ki kardeşler düşünün sizin gazınızı bile tutuyor. Burası o kadar güçlü. Buradan hemoroid çıktığı zaman burası sıkıştırıyor ve dolayısıyla orada meme meydana geliyor. Eğer siz buraya sıcak yapıp bu kremi buralara sürdünüz, yavaş yavaş bunu böyle yavaş yavaş ovup içine doğru ittirirseniz bu köpek memesi dediğin memelerden kurtulursunuz. Yavaş yavaş güzel hafif orayı ovmanız gerekiyor bu kremle beraber. Ama bu kremin içine eğer orada çok ağrı oluyorsa bir de eczaneden alacağınız ağrı kesici kremi de ilave yapabilirsiniz. Aklınız olsun. Şöyle yavaş yavaş içeriye doğru ittiriyorsunuz. Bu krem piyasadaki kremlerin hepsinden daha iyi netice veriyor. Aklınız olsun. Çok denemişimiz var. Neler koyduğumuzu bir daha söyleyelim. Vazelin, at kestanesi, ısırgan, üzüm çekirdeği ve nane yağı. Ama kardeşler tabii en önemlisi kabız olmayacaksınız. Kabız olmayacaksınız. Kabız olmamanın birinci şartı da bol su içmek, bol posalı yemek. Yani memleketimiz sebze cenneti. Gene de sebzeleri yeterince yemiyorsunuz kardeşler. Ne olursunuz sebzelere muhakkak dikkat ediniz.